Ekechu boigo nigo akwanera igoro y'echiiro ya Suneka eyio goika bono iga etaraera ase abori omo-MCA bw'eward eyio naboigo kobwatanana nomogabana bw'ecounty ya Kisii erio koeneki ng'a bakorire echiiro eyio erio koa aboonchoria chingaki chinyororo ase boigo aboria abarai korwa ase orogongo rwa Gusii buna ecounty ya Kisii kobwatanana amo neserekari enene erio koeneki amagenderero ase ecounty. Echiro eyio egwenerete korosigwa ere, ekiagera chibesa omosike oruete ororo natigete ororo chibesa chisaine omosike chia emesumari ongwae naende tiga mwakere mbuya mono, Nyasaye omente emiaka anya koba ororo ekiagera natokorerete egasi engiya. Echiro eyio nere omoemisi ore ofisi bono iga, asukume egavana ere ororo, echiro eyio ereke chibesa chiaye nchire ororo. Naende natebie baba osoro. Echira eyio erwe national government, noro yarenge korwa ritang'ani, national government eye ekore, rigere totware national government, national government market ya Suneka ere within Bonchari. Ne chipara chia magega, chionsi chirosiwu chiere. Ne epara eye ya national government egenderete korosiwa bono na omochina, omogavana, na omo MCA na omojumbe, mobekane amo, motogonye chipara chiria chiere, mpaka ore ase batigaire enchera, chiere chiere abanto baito ba mbachie koumia amatuko a bosio korwa abwo nchera. Abanto bachore korwa eserekari enene na eserekari enke. Nkobasaba nainwe mobe amo nonye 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 omochando ore omogosugumu, nainwe suguma, ekere monyorane, monyore omogao nainwe motebe ng'a ebinto bigwenerete koba iga, rigia tokonye abanto baito korwa national na county government, rigere ebinto biaye koba rahisi, ase ogoikeria abananchi amagenderero onsi. Ekero toise koba ntogenda igo, emiaka eye etano nabo ekoera, tore zero work ase. Eserekari.